terkait dengan soal ini, yang lebih besar, kita lalui pendakwaan terpilih, penekanan, penyalahgunaan institusi yang menyebabkan kita tuntut reformasi ini sebab apa? Ini dah berjalan berdekade-dekade. Puluhan tahun kerja macam ini. Kalau tanya saya, sudahlah. Mari kita atur negara ini cara aman dan damai dan ikut keluhuran undang-undang dan menghentikan politik penyiksaan orang-orang yang tidak senang dengan kita. Bagi saya, enough of this malicious, not persecution in any form. We have gone through more than 2 decades of this process. Some worse, some less. But the system, the rotten system remains. Sistem yang bobrok, yang zalim ini, yang kita tentang dari dulu, masih bertahan. Dan kita wajib bangkit, tolak sistem yang korup dan menindas ini. Jadi sebab itu kita lihat ini luas lagi. Bagi saya, walaupun orang kata sabar gitu, bukan. Saudara, yang kita nak tegakkan itu keadilan. Keadilan ini mesti lihat kepada fakta dan undang-undang. Dan ditegakkan dengan sikap sifat rahmah, compassion. Mesti ada. Karena kita ini, sebab itu dalam politik kita ada keadilan dan kemanusiaan. Ini yang hilang dalam negara kita. Kebencian kaum, kebencian agama. Sampai kes itu tak boleh dilihat cara rasional lagi dah. Kalau kes umpamanya terhadap orang lain, kita musuh kerana dianggap parti lain. Kalau kaum lain, dia begitu sekarang ini. Saudara, bagi saya, dalam keadaan marah bagaimanapun kita, saya masih mau menekankan, ini adalah waktu damai dan ketenangan bagi rakyat keseluruhannya. Permusuhan politik tidak harus terus tajam. Atau ini disebut dalam keadaan permusuhan, enmity and rancorous. Tak boleh lagi dah. Kerana sebaik kalau kita anggap politik ini permusuhan yang sengit, kebencian berterusan, ia akan hilang, menghilangkan kewarasan. Maka oleh demikian, saya ingin menggesa dan mengajak bukan saja parti keadilan, Pakatan Harapan, malah seluruh rakyat negara ini untuk menyatakan, mari kita bangunkan semula semangat baru negara kita. Menghentikan permusuhan pribadi, permusuhan parti, permusuhan kaum, dan menegakkan keluhuran undang-undang dan membangkit membela nasib rakyat semua. Saya tahu ini cita-cita satu idealisme yang sukar diperolehi. Tapi inilah arti hidup dan perjuangan. Ya. Dan saya harap mesej ini sampai. Ya. Saya tidak fikir negara harus dibebankan saban hari dengan begitu. Sampaikan orang yang berkuasa sekarang merasa cemas. Besok kalau dia jatuh, dia pula masuk jail. Kemudian pilihan raya 2015, jatuh pula yang lain, masuk jail pula. Jadi masuk jail ataupun didakwa ini bukan lagi bersandarkan hukum, tetapi siapa menang dan siapa kalah. Saudara, negara ini harus diselamatkan. Lebih 6 dekad merdeka, harus lebih dewasa. Jangan tajamkan lagi politik kaum dan politik agama, permusuhan. Jangan musnahkan institusi yang dibina landasan di negara kita ini. Dan oleh demikian,
ia memerlukan kekuatan semangat. Ya. Kalau tidak, apa guna kita dalam politik ini? Ya. Untuk berkuasa, bila berkuasa, kaut harta dan tindas orang lain. Naik pula giliran orang lain. Berkuasa, kaut harta, tindas orang lain. Jadi ini bergulir di kalangan elit politik yang sama perangai bobrok begitu. Sebab itu saya katakan harus kita gilap semula idealisme ini.